Уху котуды дуттан элин эңер ала сирин болбут солус атыр таба быйыл усалдан улуғын мындамы бүхелегер кыстандырыр. Бұй эркен олық сүйбатақ кылы көрен бағалақ үгіз. Уучақ қағайынын табалақ уалден олық доктор номно сүріқті әбіттер. Ала астабатын туған Екатерина Захарова репортажығыр. Рахсытар әбән бұтантай ұлығыттан күтөт болан кәлбет Инакенти Горохов дойдутын ақтылғанын тахарар доғыра бестәк сұлыс дені аттақ атыр таба. Бұқату дойды кыыла ала сир ұслуы бетігар үйерінен куя сайын әтәңе харан онноғыр уатурба сирге үйерінмет. Хайынғыды әхен итиргир итиргир әті. Бұдан баран күлі кеттерген әр бай әдім. Отчағына кене кәлді ба. Киен хөтелі Күрілік. Анта бәйе бос қайдалар ба бар. Оның әлбақта ба олай. Мана олай кені хоғдақ болын. Внимание әлбақ. Сулы суучақ бігі сірбетігер байыл саас ағалылан ордық оғаймақ өрудің үксетті. Саас кылаңы күндерге қырачанлары қатағылатан сырылазды куясқа көлі болан өрі жон ортатуғар сырытты. Ойырты алабықтатын сөбіләті ұнақ өтінен дәуссенне. Бұдай дұға өреммет көрдік ден қағайына өрер. Аллах интерес гиллер, миннеллер даганы. Улак онда жондар интерес гиллер. Хай ванна таба бары битти, елнес бары сайылды. Бар дейбін. Блин, узалдан таксистер бары билер болды. Адырыс, таба лағы болды елнер. Мантан кыын Джон Сергей Вюрютюгер сулус ала сир соғытоқ таба кыыла. Саңа жыллағы тәрәхіндерге ұлжеттір бұланнақ. Онын сулуғы кытта қартысқаға түхер. Менен дөкөрер жоллоқ түген улу сулуқ тоқтырғыр тос қойу. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.